zoignon. Ouais. Avèk lay. Ouais, avèk lay, sa prépar sa. Parske se soir, sé koi, la ? Sé soirée... Soirée de Noël, enfin, entre nous, on va dire. Ouais. Et puis, bah, donc, au menu, on a six les oies. Sa, sé in vré repa de Noël, sa ? Bah, repa domoun lavé zoi, oui. Domoun lavé zoi. Hein ? Et après, il y a un petit poisson sauté ou un truc chinois. Ah ouais, d'accord, alors, ok. Alors, une petite soirée tranquille pour Noël ce soir, hein ? Oui, et en petite entrée, là aussi. J'ai vu, là. Ah. Ouais, ouais. Ben, fait par la charcuterie à la Gama. Bien sûr. Voilà, voilà. Donc, ce soir, c'est zoi pour cette soirée de Noël. Hein ? É kosa ou koné kom èksprésyon ki di ke kan ou manz zoi, ou dor dan la plim ? Ah, bon, bah. Ah, gard Toto koman i ri la. Ouais, mé i koné le jeu de l'oie. Hein, i manz zoi, i dor dan la plim. Sé in èksprésyon, sa. Parske ou kroi ke mi lé plis kouyon ke sa ou koi, ou la ? Alor donk, moin, mi manz zoi, mi dor dan la plim. Manz zoi ? Hein ? Si. Dan la sal de bin. Ouais. Konmsa, ou dor dan la plim. Gard in kou dan le tiroir. Bon, sa va alé, alor. Alé, bon, alé. Sé koi avèk sa, la ? Un petit peu de citronnelle. C'est du citronnelle ? C'est quoi, la mouche ? La mouche, moustique et tout, hein. La mouche, ouais, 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 ouais. Mèm bann moustik la, koméla, la pi rèspé pou Noël. Non. Hein, mèm le soir de Noël, sa i vien. T'as pas peur, rien, ça. Pi peur rien. C'est toi qui veux manger aussi, hein. Ah, ben ouais. Mé bon, sa va, in kou Malo, Malo. Allez, bye. C'est bon. Comment ça va, monsieur Malo ? Bonjour, Jean-Claude, ça va ? Ça va, joyeux Noël. Hein ? Joyeux Noël. Merci, toi aussi. Hein, lé bon, alor. Ben, mi profit, joyeux Noël à la famille, les amis. Oui. Tout lé pèrsone i rogard Kanal Austral. Ouais. É apré, mi souèt bone ané tout de suite. Ben, lé bon. Ben. Ah, on aura l'occasion tout à l'heure. Ah bon ? Ah, pou lané, mi revien. Mé sa, ouais, pou Toto. Parske gard Toto konmsa, i son min, la. Toto, i èm sa, i son min, hein. Ah, Toto, akoz ou sali out min konmsa la ? Kosa ou antrinn fé avèk sa la ? Hein ? Ou antrinn mèt, i antrinn mèt Cif. Hein ? Sa sé in mark de produi sa. Donk fo pa fé la piblisité pou Cif. Donk ou mèt Cif si out marmit. Parske ou sa fé koi ? Ou fé d'boi ou koi ? Non. Hein ? Ou fé normal. Ben. Hein, mé le fé, i noirsi in pé marmit aktièlman, hein. Ouais, bien. Donk sé pou sa ke ou la badigeonne ali la, hein. Donk, ouais, un petit peu plus facile pour nettoyer. Ouais, lé bon, alor. Sivé zoi. Sivé zoi, sé koi ? Sa, sivé. Zoi, sivé. Ou sivé, sivé. Ouais, lé bon, alor. Bon, talèr, alor. Oui. Alors, Toto, ça, c'est le zoi, hein, que Daniel a tué ce matin. Hein, ma la vu ce matin. Donc, du coup, là, on a vu des images avant. On revoit encore les images là. Ouais. Et deux zoi, hein. Ouais. Deux zoi. Malo, kan néna in zoi, hein, lé normal, ou di sa in zoi, mé kan néna dé zoi, ou di dé koi ? Dé zio. Dé zoi. Dé zoi mèm, non ? Dé zoi. Dé zoi. Dé zoi. ENT, anfin. Ah la la, pou in soir de Noël. Koman ? Kan ou manz ? Ou de la zoi. Ou de la zoi. Apré, kan ou sa dormi de kaz, zoi, koman ou fé ? Bon, ou dor avèk la plim. Bon, un petit peu de girofle ladan, sa pilé. Donc, ça veut dire que c'est quoi ? C'est un civet, là, hein ? Ouais. Civet zoi. Oh, zot lé avèk noir lé pat. Hein ? Ou la vi koman li la soul le zoi tout de suite, là ? Hein ? Atansion, bann ti zarèt la, i pèrs out doi, hein. Ke bann zoi la, koman i lé, hein, défoi bann zarèt andan la. Bon, Richard, ce soir, un peu de musique, alors ? Ouais, un peu de musique, ouais. Un peu de musique. Ouais. Pour Noël. C'est pour Toto. Hein ? Toto va, Ouais, tout ça, Toto va jouer un peu avec ça. C'est ça, ouais. Ouais, ouais. Son nouveau piano. Son nouveau piano. Il a eu un cadeau pour le soir de Noël. Ouais, hein, il a eu un piano. Il a de la chance, lui. Ah, il a la chance, hein. Il a eu un nouveau piano. Ouais. Hein ? Donc, tu vas paramétrer le piano pour lui et tout, alors, hein ? Il a des rythmes séga dedans, donc, ouais, il va s'amuser, quoi. Il va s'amuser. Ouais. Hein, il va jouer un petit peu chez lui. Ouais. Il va moins s'ennuyer. Moins s'ennuyer. Hein ? Voilà. Ouais. Voilà. Il va pas nous ennuyer aussi après. Hein ? Parce que lui, quand il s'ennuie, il nous ennuie un peu de quoi, hein ? pé de sèl osi apré, hein. La, pou linstan, nou va mèt ke du noir liprak dedan, hein, sétadir la vèrmout, hein, é apré du sèl, hein. Poiv. Jirof. Hein ? Jirof dedan tout de suite. É la, le tin dedan, hein. Bon ti pé le tin, hein. Sé in sivé zoi. Zis pou apèl de lo. In ti pé de lo pou apèl de lo. Oh. Sa sé in ti poison, hein ? Ouais. Sos ègr-dous, hein ? Ouais. Ou la zamé fé sa, sos ègr-dous isi, ou ? On va le faire. On va le faire, hein ? Ouais. La touzour in promièr, le soir de Noël, hein ? Ma kopié sur le shinoi. Kopié sur Nounours. Ah non, pa sur Nounours. Pa sur Nounours, pa le shinoi. Le shinoi. É bon, alor, ok. Shinoi, non. Ou la pa fé revnir ali zordi, la, hein ? Non, non. Hein ? Zoi pa bezoin fé revnir sa, hein ? Non. Ah ouais. Hein ? Sa, non ? Oui, laba, sa. Laba, sé vré, sa, la pa ankor bonpé de moun, sa va. Dan in instan, pétèt, nou nora ankor lézot varié, parske se soir, sé ke avèk lékip de Kanal Austral ke nou fèt nout soiré de Noël. É oui. Hein ? Du coup, bah, au fourneau, monsieur Toto. Comme d'habitude, hein. Voilà. Hein ? Au moulin. Au moulin. Au four et au moulin. Malo. Hein. Et puis, les autres vont arriver après, hein. Il y a Krishna qui arrive, il y a Francis qui arrive, il y a Krishna, il y a Davy, il y a Bernard aussi qui arrive dans un instant. Et Emilien, qui est parti un instant parce que apparemment il a eu un petit décès dans sa famille. Enfin, un gros décès, pourquoi dire un petit décès ? Bah, un décès tout court. Un décès tout court. Voilà. Hein, donc, voilà. Elle dit comme ça, il va aller un petit coup, après, peut-être tout à l'heure, il va revenir parce que, bon, dans les choses, il est beaucoup plus important que de fêter Noël entre nous, hein. Hein, quand il y en a un mort dans la famille, hein. Bien sûr, bien sûr. La famille passe avant tout, hein. Ouais, nou la koni sa, nou, hein, sé dernié tan, hein. Beaucoup de morts dans la famille, hein. Un peu trop, mais bon. C'était la saison. Après, si Bernard lé mieux là-bas, tant mieux, hein. Vaut mieux, enfin, être heureux là-haut que souffrir ici-bas. Bon, ouais. Après, bon, il fait toujours mal aux autres, mais faut penser, bah. Lé bon, alor, ok. Ah, ben, Bernard est là. Comment ça va, Bernard ? Hein, ou lé bien, ou lé bien abiyé. Ou lé an rouz, Bernard. Sé zordi Noël, Bernard. Ah, ben, normal, normal. Hein, le mot magique, c'est Noël. Bien sûr, bien sûr, ou na rézon, ou na rézon. Hein ? Ben, ouais, ouais. Ben, moin profit, la. Hein. Ben, joyeux Noël à tout le monde. Lé bon. Et puis, ben, un gros big up à tout le monde i rogard anou, i rogard amoin, é in gro big up, mèm sak i rogard pa nou, mèm sak i rogard anou, i èm pa nou. Ah bon, na moun sa ? Na moun i èm pa nou ? Ben. Ou fé pèr amoin, la. Oui, ben, non, sé pa vré, pa posib. Ben, in gro big up à tout le monde i èm pa nou, mé i rogard anou. Lé bon, alor, dakor. Sa, oui, mé si moin na dé, troi. Non, non. Ben, joyeux Noël, zot tout. Lé bon, ok, alor, bien la. Lé bon, alor, ok, hein. Bon, nou na le zoi, lé o fé. É pi apré, le poison tout à l'heure. Alé, mé la, sa nou di bonjour à Christelle. É pi apré, bann lot koté laba, comme d'habitude, hein. Ou koné la mézon. 6, 7 pou moin. Toto, sa sé lé légim é tout sa pou out sos ègr-dous, hein. Ouais. Hein, é avèk sa, ou sa fé out sos ègr-dous avèk le poison, hein. Voilà. Dakor. Lé bon, ok. Koman i lé, i fo lavé pou lavé méyèr konmsa. Ah oui. Parèy ke sé ou sa ash légim ? Bah, mi demann ali si li la bezoin kout min, li di amoin oui, mé li fé tout. Non, non, mé bon, sa i lé déza. Regard, la, li mont amoin, hein. La, li mont aou, mé li fé tout. Voilà. Hein ? Li ador. Alé. Ah, mé li ador mintnan. Mé la, ou fé koi, kouto la ? Pas in ti pé, parske bann kouto, défoi, ou pas tro travay ansanm, i koup pa tro. Hein. Ou pas in ti pé, mé bien. Lé bon, la. Kouto i koup bien. Ben, i koup pa bien, mé lé dan lé norm. Dan lé norm. Oui. Ouais. Apré, la. Sé tout à fait, mé sé bien, non ? Sa ou pou lav légim ? Oui, ben, sé parske li koup li mèm. Ah. Mèt tranpé, apré i boi ? Oui. Ou pas ali, sa, sé dé zéplushir. Non. Mé sa, sé dé zé. Oui, mé ou mèt tranpé, ou pas ali dan in pasoir, ou boi dolo la-o. Sé bon ? Ben non, mé je pense aux animaux. Banna, oui, mé ou koné poukoi lé zanimo sa, koi, parske na fé dési. Banna i manz tout zafèr isi, sa. Banna i fé lo tri, sa. Ben, i fé lo tri, hein, banna ki avan nou, zot. Ouais. Hein, lé bon, mé la, sa va étonn sa, zanimo, alor. Lé bon. C'est à ce moment-là que Francis, que Toto, hein, Francis arrive dans un instant, rajoute les oignons dedans, dans son cirézois. Koman i lé ? Sa va, Jean-Claude, bonsoir. Dèk la arivé konmsa, la, ou pou alé rod zinzanm dan lo zardin. Ben, sa sé vré, ben, i va pa gingné, la. Donk, fé noir, la, pa tro zinzanm. Eh ben, erèzman, ou koné shak koin de parsèl isi. Hein, ou koné zinzanm, sa i lé. Bien profité, la, in ti morso térin, oubli pa. Hein. Vien voir Kaz Kréol, hein. Hein, apèl amoin. Apèl ali, apèl ali. Hein, apèl ali. Bon, mé bon, alor. Les hommes en cuisine d'aujourd'hui. Lay. Mé talèr, kosa ou la razout dedan, non ? Kan la komansé, la, ou la razout solman de sèl, poiv, avèk jirof é lo tin. Ouais. Hein ? Tout sa, hein ? É la, mintnan, sé la, mintnan, ou la razout lé zoignon avèk lay dedan. Hein ? I mèt pa zinzanm dedan, la, hein ? Sé vré. I pé mèt. Ouais. Mèt in ti pé. Ah, lé bon, mèt in ti pé, in instan, la. Li la fine pran sa koulèr, hein ? Ah, ouais. É la, pa de vin, pa rien ankor dedan, hein ? Mé imazine in instan kan nora son vin dedan. Dedan. Voilà. Pa bonpé. Ou la mi pa dé boutèy ? Mé si, la dé boutèy de vin. Bien, la, ce soir, sé sivézoi, mé avèk lo vin royal, hein. Ben, lo méyèr, sé, apré, konm la, shakinn néna in afèr, mé dopi lontan, té vin royal, hein. Si ou la bien préparé, sé lo méyèr, sé vin royal. Ah ouais, ouais, ouais. Bann gramoun lontan té koné fé, konm la, bann zèn konm la, i gingn pi. Hein. Vin royal lé tro klèr. Tro klèr ? Ben, apré, néna bann moun konmsa i koné kan i fo mèt, kan i fini. Hein. Ah, ouais, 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 ouais. Ou la kashèt konmsa, la. Ouais, talèr la, té moin kat koin la kaz. Mi di, mé la, i tonm bien, mi sa prézant azot lo kalandrié. Ah, le nouveau calendrier de Créole Production, Kanal Austral. Donc, le calendrier. Mé la, tout lo moun sa domann amoin in kalandrié apré. La pi bezoin, sa donn shakinn. Sa donn shakinn, alor. Dédikasé, je. Dédikasé ce soir, shakinn na son kalandrié pou rant son kaz é konèt kan zot lé konvoké pou fé la kuizine isi. Épi, kèl shèn i fo alé isi, ouais. Ah, lé ékri tout ? Oui, 23, 20, 20. Ah oui, lorsqu'on a fabriqué le calendrier, là, hein, eh ben, la chaîne 410, c'était pas encore, hein, pour la France, pour la Guadeloupe, la Martinique, la Guyane et l'ancien fusée d'école, là. É la, mi sa di azot konmsa, regard. Les maisons les moins chères. Ah, bah, koté, la ankor Kaz Kréol. Ti bas. Sé pa, mé bon. Mé bon, ok. Alé. La, li fé la piblisité pou moin, hein. Ah, ben, bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Zinzanm dedan tout de suite, hein. On va dans le civet. Ou pé mèt sa in pé an fouton, non ? Ouais, sa, sé lo stil mèm, sa, alor. Sé teknik, sa, alor. La teknik, sa, oui. Eh ben. Dé boutèy ? Non. In é dmi ? In é dmi omoin. Hein ? Voilà. La, apré, ou lès ali kuir. Voilà. Hein ? Komans pa soir ? Mé soir, sé pa... Ah, ou yèm pa ? Mèm fami kanar. Ah, kanar, ou manz pa osi, alor ? Mèm fami kanar. Sé pou sa li lé mèg konmsa, hein, Malo, hein ? Li manz pa gran shoz. Eh, lo mé, ou la fé avèk in fèr 6, in fèr 8. Hein. Ki bann gro fèr, bann gro fèr dou, la. Mèt kaviar atèr la, si ou manz, ouais, si ou manz pa. Ah, mé kaviar osi, non, sa, oui. Manz pa sa, li ? Donk, sé li manz. Rienk poulé ? Rienk poulé é poison. Poison. Voilà. Ben, mi sa va in pé konbava. Ah. Moin fé mon rougay mang. Fé rougay mang ? Mèt in pé de ti fèy konbava dedan. Ok. Ou koné, koman i di dégosé ? Débéké. Ah. I di débèk piman. I di pa dégosé ? Non, i di débèk piman. Débèk piman ? Ouais, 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 ouais. Moin, pou moin, sa, sé piman la kour, sa, parti rodé tout de suite sur le pied, la. Ou voi, moin, rod bann fénoir, rod piman sur le pied. Hein ? Mé oblizé kas piman avèk in lanp éléktrik. Non, mé sèt banna la pa konpri la. Mèm si la nuit, la pa bezoin limièr, ou oi klèr. Hein ? Nou oi klèr, moin, la. Kisa la kasé la ? Ou sa ? Ma fiy, gard la kantité, ma pa di kasé. In instan, hein ? Ouais. Ouais, bah ouais. Ékléré avèk moin, ma lanp de torsh. É kan in bonpé konmsa, ou vann pa ? Mi vann pa, moin. Ou vann pa, alor. Ouais. 20 éro le kilo aktièlman. Moin la ashté, parske moin la bezoin piman pou fé piman la pat. Mon kamarad la, in ti big up pou li, ti mésyé vann piman la. Ah ouais, dan le marshé forin la. Ouais, sa i èm Kanal Austral, sé in ti gro big up pou li, hein. Ah oui, oui, exactement. É tout demoun marshé forin, hein. Ouais, ouais. Banna i gard bien sa, hein. Ouais, dakor. Bin, fé in ti big up, in joyeux Noël, zot tout bann demoun marshé forin, hein. Lé bon, ok alor. Lé bon. Alor, la bèl afèr pou dir amoin osi. Ouais, mé an profit la, té, ma oublié, té. Eskiz amoin, mé mi di in gran joyeux Noël à mon garçon en France et à ses petits-enfants, et bon anniversaire Nicolas, et aussi un bon anniversaire à ma petite fille Elisa, aujourd'hui, elle a 7 ans. D'accord. Bonne fête Elisa. Et aussi à tous petits-enfants, et Elena, Laurie, tout joyeux Noël. In ti pé konbava, hein. Mèt in pé konbava dan le piman, ouais. Kan la pil, anfin, pil, la miksé. Ouh, mèt pa tout, hein. Ah, oui. Non, é fé in ti pé san piman osi a koté, non ? Bin la di ou néna midi, ta midi alor, mèrd. Ah non, la, non, non, la pil, la pil, midi la. Bin, parske la, nou, i manz pa avèk piman la, hein. Ramas in pé su le koté laba la, ouais, ouais, san piman la, la, konmsa la. Alé, ouais. La, la, hein. Donk, na mang, in pé d'luil, tout sa, mèt la, la, le piman, de sèl, de sèl é zoignon. Zoignon. Hein ? In ti pé. É ou la mèt in ti pé konbava osi, hein ? Bin. Hein ? Voilà, sa sé in vré rougay mang. In vré rougay mang, la, i mèt pa plis ke sa dedan, hein. La ou la razout in ti pé konbava dedan, ouais, parske sé in rougay mang o konbava, la, mé zénéralman sé de luil, de sèl, zoignon, piman. Bin, mi èm, é vinèg osi, non ? Non, mé pa vinèg dedan la, parske lé déza asid, hein. Voilà. Apré, in afèr, i fo bien afèr li, lé ji, pou gouté, boir. Mé zoignon, fo pa lé tro gro, hein. I fo koup trè fin, zoignon. Ouais, konmsa, lé bon. Mé la, demoun i èm kan lé gro, hein. Ouais. Lé zoignon, ou koné, lé zoignon, lé bon pou in bonpé zafèr, hein. Ouais. É li, li boir in pé d'luil, hein. Ah oui. Voilà. Bon, mi lès aou zoué in morso pou nou, alor. Alé, alé. On appelle Richard. Richard, il a besoin de renfort. A di, il a besoin de renfort. Ah bon ? Ben, il a besoin d'un renfort. Je fais la basse. Tu fais la basse ? Lé bon, allez, Richard fait la basse. Toi, tu fais le soliste. Ou la vi, mèm Toto, li fé piano konmsa. Aïe, aïe, aïe. Mais je connais ses talents de cuisinier, mais pas ses talents de talent de musicien. Non, mé la pèr, moin, sé in kab ranplas amoin, li. Ah oui, bon, ah oui, kab ranplas amoin sur la scène. Et en plus, tu fais bien, regarde. Ah, mi voi sa, mi voi sa. Bon, sa va, i noir si bien, hein, Toto, hein ? Hein ? Ben, hein ? Ah, mé ékout. Mé ou pa di amoin konmsa, ou té fé la kuizine, ou té fé la mizik, tout avèk. Ah. Ou na dé talan kashé, hein ? Fo atann Noèl pou dékouv lé talan kashé, hein ? Ouais. Ah, lé bon, alor. Bernard, ou la fini ? Lé bon ? Sèt marmay la, gramoun lé la. Sèt marmay la, gramoun lé la. Sèt marmay la pa piman. Hein ? Hey, marmay, joyeux Noël, hein, zot la vi, hein, Noël, i manz rougay mang, hein. Ouais. É sa, sé le dernié, sa, zot i koné. Akoz dernié ? Ben, la pi mang. Ah ouais, la sézon la fini ? La fini, la. La, nou gingn le dernié, nou, la. Ah, bon, alor. Hein ? Ah, mé bon, alor, ok. Mé ouais, in ti kou fransé, Francis. Koman sa va, toi ? Ça va, toi ? Joyeux Noël. Ça va bien, merci. Joyeux Noël, Jean, joyeux Noël, tout le monde. Ben voilà, joyeux Noël, tout le monde, hein, hein. Alors, ce soir, tu fais Noël des enfants. Voilà, Noël des enfants. Voilà. Hein, voilà, hein. Noël, le Noël de nos enfants. Exactement, hein. De nos petits. Exactement. Ou néna bonpé pti konmsa, ou ? Ah non, in pti. In, ou ? In pti. Hein, in pti, hein ? In pti. Alor, di anou konmsa. Hein ? Kan lo proshin ? Ah non, fini la. Koman i di ? Amoin, moin néna arièr pti. Ah. Arièr pti ? Non, di, hein. Ah la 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 la. Razéni pa moin, hein. Razéni pa ou, hein. Bon, lé bon, Francis. Ouais. Hein ? Ok, bin, mi èspèr ke nou va pas in, nou tout va pas in bon Noël sèt ané. Ouais. In bon réveillon, fin d'ané. É in trè bèl ané pou 2025 é bonpé de bonèr, prospérité é bonpé de travay. Ouais, sirtou. Épi la santé, san oublié sa. Mé san santé, parske san santé, on pé pi fé rien. On pé rien fèr. Ok ? Exactement. Mé bon, hein, fo éspéré tout sa. Voilà. Mé bon. Ah, kosa la di, la donn aou pou gouté ? Ouais, mé lé sho. Lé sho. Fo souf dési. Donne-moi un petit coup l'étoile, s'il vous plaît, les enfants. Non, mais pas ça. Non, c'est l'étoile, c'est moi qui mets. Non. Ouais. Ben voilà, Warren a fini le sapin de Noël avec Ladini et tout ça. Non, tout seul, pas avec Ladini. Et nous sommes prêts à accueillir les cadeaux au pied du sapin. Oui, mais mon cadeau, je crois, on ne connaît pas trop. Tu vois ? Regardez si lé kui, alor. Hein, vérifier si lé kui. Hein ? Vérification pour voir si c'est cuit. Allez. On va vérifier pour voir si c'est cuit, hein. C'est bon ? Hein, ça vérifie pour... Ou vé gouté ? Hein, ou vé gouté ? Pas lot koté. Pas lot koté, hein, pas lot koté, hein. Koné kan Toto la di pas lot koté, la. Hein ? Lé sho. Non, sa va. Sa va. Ah non, mi pans, mi sou fé ke si gingn kasé, i vé dir ke lé bon. Mé si gingn pa... Ah, parske Daniel, se matin, kan la tié lo zoi, la di, ouais, konmsa, lé in pé dir, hein. Ouais. Talèr, té in ti pé dir. Ouais, na lontan, zoi la, dan fon lo bar, dan fon la kour, la. Talèr 3 an, dan fon la, dopi ke nou la ashté, hein. Ouais. É ou koné ke moin lavé in zoi té apèl Karobi, hein, té apèl Béju. Donn lo non. Oui, zoi la fé 20 an, moin. Dan fon la 20 an, lé mor de shagrin. Ah bon. Oui, mor de shagrin. Kan Sivadji lé né, moin lavé ashté se zoi-la, té pa tro gro, hein. É Sivadji lavé batiz ali, anfin, li lavé 2 an, 3 an, Béju. Béju. Hein, zordi, li na 20 an, é lo zoi vien mor. Mor de viéyès. Pé ali. Lo zoi, li viv lontan, sa. Ben oui, 20 an, pou lo kou. Ouais, 20 an, ouais. Allez, goûte. Alors, t'as goûté ? Allez. Pas encore. T'as pas goûté ? Lé bon, lé parfé. Lé bon. Na sèl asé ? Ah oui. Voilà, sèl asé. Mé èske la kuison lé bon ? Oui, oui. La kuison lé bon ? Ah ouais. Konparé talèr, na 5 minit, koman regardé. Koi, 5 minit, lé bon ? Non, la, lé bon. Lé bon ? Talèr la, té mank in ti pé, mé la, ah ouais. Toto, ben, rajout in ti pé de fé dosou, pandan 2 minit, 3 minit, alor. Ouais, mé lé bon. Ok ? Parfé. Donk, sé samousa, lo koi, sa ? Samousa poisson. Poisson ? Ah ouais. Hein ? Poisson, épi mèm poulé, i atann a koté. Mèm poulé dan in instan. É la, voilà. Konbien lit d'luil néna ladan la ? Ladan, na 2 lit é dmi. 2 lit é dmi ? Si mèt 3 lit, i débord, sinon. Ah, dakor, voilà. Préparation de la table à la belle étoile. Bon, la pa tro zétoil, mé bon. I voi sé la soirée spéciale, hein. Exceptionnellement, nou manz à la belle étoile. Eh oui, hein, en plus, il fait beau. Pas tous les jours, hein, mais bon. Faut marquer le coup. Ah oui. Ou lé a lapéro ? Ou lé a lapéro ? Hein ? Samousa lé bon, hein ? Samousa lé bon. Richard, t'as goûté le samousa ? Ah oui, j'ai goûté, hein. Samousa lé bon osi. Ah oui, c'est très bon. Ah. Qui a fait ça, c'est ici ? C'est Guillaume qui a fait ça. Guillaume, spécialiste des samoussa ici. C'est Guillaume ? Ouais, c'est Guillaume qui fait les samoussa ici. Ouais. Bah ouais. Toto la fini, hein ? Bon, Toto la fini, la, hein ? Ouais. Prèsk fini, hein ? Ouais. À l'instant, sa manzé. Ouais. Ouais. Nou manz à la belle étoile ce soir. Non, nou, parske zordi, Noël. Ouais. Nou pa vit. Ouais. É nou atann aswar pou le kado. Sé vré, la pa tout le moun lé parèy, lé pa nou loté, hein. Ouais. Dan le moun i souf, dan le moun lé dan, koman fo dir sa ? An doulèr, lé dan la traka, parske dan le moun la pèrd zot fami, dan le moun. Té, défoi, lé difisil, mé ou konpran, la, moun lé lopital, la, ou koné, la, tout sa la dan la vi, mé i fé parti de la vi. Ouais, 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 ouais. Zordi azot, domin anou, lé konmsa. Ouais, ouais. Sanz pa. Mé nou, na se pansé la. Nou pans bann moun an difikilté. Bann moun in ti pé malad. Donk, mi ariv in fin d'ané pou moin, de retourn isi lopital, par égzanp, sé pa zoli. Ouais, ouais. Mé ou pé rien kont la vi, la vi lé konmsa. Li amenn aou la. Ouais, ouais. Mé éré pou sé moun-la, parske sa, sé pas in bon Noèl, kanmèm. Mé nou pans azot, zot lé dan nout kèr. Lé bon. Sirtou pou lékip Kanal Austral. Ouais, ouais. Dakor, alor. Bin, épi mi fé touzour in koukou parske nou na bonpé d'moun i trouv amoin. Moin la trouv in vié madam, in sharkitri Chaudron. Samdi, mi té Chaudron, vié madam la di amoin, mésyé Toto, fé in koukou pou moin. Li koné. Ouais. Li di, néna sé boudin. Bin. Lé bon. Ok, Toto. Lé bon. Bon, ou té, ou di kosa i fé la ? É manzé, linstan, son kanar lé noir. Lé ankor fri, in ? Demin nou pran 5 minit, 10 minit de plis. Ouais, ouais. Kan ou manz, ou roprosh pa ou. Ou roprosh pa ou. Ah, ouais, ouais, ouais. Bin, nou gingn atann, nou gingn atann in zourné. Lé bon. Nou gingn atann 5, 10 minit. Lé bon. In, in, dakor. Apré, nou pé atann minui a linstan. Ah, de manièr nou lé Noèl, in. Ah, bin oui. In, gard, i transport sapin. Mé sa, ouais, ouais. É, akoz i transport sapin konmsa ? In ? Oté, dizon in gato. Transport sapin konm in gato. In ? Une main. Une main en plus. Bah, pas trop loin de la table, parce que ça, c'est la table de ce soir. Voilà, la table de Noël. Table de Noël. Voilà. Ah bon, bah voilà. Voilà, la belle étoile. Hein, la belle étoile, surtout. Lé zoli, la table de Noël, hein. Avec la pose étoile. Pose étoile. Lé noir. Pourvu que la pluie tombe pas. Bon. Ok, tu mets le sapin un peu loin, non ? Non, non, le buffet vient là. Ah, le buffet vient là, alors. Comme ça, on fait une petite table, hein. Ah, d'accord, alors, ok, bon. Hein ? 12 langues ? Non, si, c'est toi qui apprends en français à parler malgache. Non, mais ils ont commencé à parler là. Mais là, je dis, mais c'est quoi ? Qu'est-ce que vous êtes en train de parler ? Non, la di malo, la di malout. Malout ? Ouais. Malout ou bé ? Malout bé vé dir sal, tro sal. C'est trop sale. Malout, malout bé, bon. Malout ou bé. Alé, prop, koman i di ? Madiou bé. Madiou bé. Madiou bé, tro prop. Tu apprends un peu à parler le malgache, là, maintenant ? On essaye. Bon, mais ça va, le sauté de poisson à la sauce aigre-douce. Ah, ok. Hein, non, si, c'est bon ? À la façon de Christian, à la façon de Toto. Non, façon de Toto. Ah, oui. La Christian aussi, parce que les deux ont de père. À la façon des deux. La façon des deux. Voilà. Voilà, voilà, hein. Bon, allez, j'y vais, hein. Vas-y, vas-y, vas-y. Carottes. Ouais. Ça, c'est un peu dur, hein. Fais revenir les carottes d'abord. Ouais. Hein ? Voilà. Là, ça, c'est le poisson, ça ? Hein ? Le poisson est un petit peu enfariné. Non, on la met dans la farine. Non, mais Parce que vous dites enfariné, c'était la mettre dans la farine, c'est tout. Noyé là, hein, le poisson dans la farine. Donc, on fait là. Mettre la main dans la farine. La molle mollet. Il dit comme ça, ça ? Ah bon ? Pas mal. Tu fais quoi ? Tu fais l'ail ? Ben. Hein. Ah, il met un petit peu l'ail dedans, alors. Ben. La sauce aigre-douce, hein ? Ouais. Mais bon, il dit pas sauce aigre-doux. Ouais, il dit la sauce aigre-douce. Ah bah. Eh, le civet est fini, alors. Eh ben, les petits oignons verts tout par-dessus. Civet zoa. Ah, mais... Alors, ou di au revoir 2024 ? Ben, di au revoir 2024, bientôt 2025. É fo di bonjour 2025, alor ? Ben, apré, ma travay in morso pou bonjour nouvèl ané. La, mi di au revoir à cette année pour le moment. Lé bon, la, hein. I fé koman, sa ? Alor, nou rokomans. Ah, rokomans. Parske... Ah non, mé parske ou na in tuto, la, o téléfone, sé in tuto. Ben oui, oblizé, sinon, ah bon. Richard, t'as vu ça, il prend son téléphone comme un tuto. Hein ? Tu apprends vite avec ça, hein ? Oui. Ah, ouais. Bientôt, bientôt. Alors, on mélange alors. Hein ? Et là, le poisson dedans avec tous les légumes. Comme un sauté, hein, pour l'instant, hein. La, poukoi ou fé la sos dedan ? Ouais. Voilà. É la sos, ma pa tro vi, ma té pa tro la. Ouais. Hein ? É kosa lavé dan la sos la, avèk tomat ? Ouais. Hein ? In ti pé de poud maniok. In ti pé dolo. In ti pé de tomat. In ti pé de sik. In ti pé de vinèg. Hein ? I bril mèm lo po dedan, non ? Avèk, ok, ok, la, sé sa. Sé lé. Ah, domoun. Bon, sa, sé gro dou, hein ? Du sik, tomat, vinèg. Fo mèt dan sa, sé gro dou. Ah, ou la mèt in sos spésial, hein, in sos pou la pri. Ouais. Hein ? Pou ashté. Ouais. A dé min pou fé in soté. Hein ? Lé bon pou zoli. Lé bon pou zoli. Hein ? Si sa lé pa bon ? Ah, lé bon, soté. Ah. Voilà. Sé bon ? Lé bien gro dou, sa. Ouais. Bon, alon manzé, momon. Sé bon, alé. Parske apré Noèl, Pèr Noèl sa pasé apré. Pèr Noèl sa pasé. Sé bon. On va manger avèk sa refroidi. Hein ? On va manger. Ouais, on va manger. Allez, allons, allons. On y va, on y va. Allez, allons. Bon, Bernard, on y va ? Lé bon, ah, osi parèy ? Ouais. Allez, bon appétit. Ou lavé in afèr pou dir amoin ? Non, mé lavé in shanson pou fé amoin. Noël, Noël, avec le petit Warren. Oui, mais Père Noël, Noël, il existe même pas. Noël, Noël. On est arrivé Noël. Pour Noël 2025, on passe une bonne soirée. Et on fait la guitare, avec l'équipe de Kanal Austral. D'accord. Et il y a tout le staff, les gens qui, enfin, qui ont l'habitude de venir. Ouais. Après, ben, c'est un plaisir toujours participer et d'être là. Ouais, ouais. Après, les gens, tout le temps, mi di les gens que je suis venu, je fais une petite cuisine. Oublie pas. Kanal Austral lé la, lé avèk zot. Lé bon. Bien, je viens d'être cuisiné. D'accord. Comme disait Abon qui est pas là, parce que Abon a eu un décès dans sa famille, t'es obligé de partir, hein. Oui, c'est vrai, Abon. Abon fait partie de l'équipe. Normalement, il aurait été là, mais comme là, il y a eu un petit décès dans ses amis ou sa famille, ben, il est obligé de partir. Ah, obligé de partir. Voilà. Ah, ben, voilà. Mes condoléances, l'équipe Kanal Austral, c'est notre condoléance à sa famille. Voilà, exactement. Lé bon, alors. Voilà. Ok. Merci, Toto. Ouais. Lé bon. Ali Bernard, Daniel Bernard. Hein ? Ali, Oh, oh, le Père Noël qui arrive. La Mère Noël qui arrive. Hein ? Depuis quand la Mère Noël s'habille en noir ? Ah ben, c'est la lune. Hein ? C'est la lune, hein, c'est la lune qui veut ça ? C'est pas l'original. Ah, c'est la Mère Noël originale ? Ben. Ah, tu déposes des cadeaux sous le sapin, alors ? Ah. Personne n'a pas remarqué. Personne n'a pas remarqué ? Personne. Bon, ben, quand tu t'habilles en noir, c'est normal, hein, ah, ben tu passes bien dans la nuit, hein. C'est plus discret. C'est plus discret. Que le rouge. Ah, ben oui, ouais, ouais, ouais. Ah. Ouais, il faut qu'on appelle les enfants, là, non ? Dans un instant, faut me attraper un cadeau. Il manque encore ? Il manque un gros cadeau. Un gros cadeau ? Oh. Bon, c'est bon. Allez, à tout de suite. Cristal, Warren, c'est quoi ça ? C'est vous, je vous ai fait un Père Noël effacé. Père Noël effacé ? Oui. Ah bon ? Oui. Mais vas-y, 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 alors. Cristal, viens vite. C'est quoi ça ? Cristal. Après, moi, j'étais litchi. Moi, j'étais en train de manger mon litchi tranquille. Ah bon ? Et Cristal a gagné. Warren, viens voir. Oui, je connais. Mais tonton Lo, tu sais, le Père Noël n'existe même pas. Non, ne dis pas ça. Hein ? Parce qu'après, tous les enfants, ils vont t'écouter. Oui, mais je connais. Mais c'est en secret, ça. C'est un secret ? Oui. Mais ça, eh, mais ça, il a dit, ça, c'est pour toi. Oh, en fait, c'est ma mère qui a préparé. Allez, eh, Cristal l'a dit, c'est moi qui a fait pour vous, c'est moi qui a acheté pour vous. J'ai payé. Ah, des bouches. Ah, des bouches. Ouah, c'est vous, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Ouah, j'espère qu'on a les mêmes. Oui, c'est moi qui... Ah là là, fé mal déza, moin. Joyeux Noël à tous, hein. Joyeux Noël. Très bonne fête à vous tous. Merci. Surtout à les grands, famille, la famille, les amis, l'école. D'accord, ok. Ça, c'est de l'école. Merci, Claude. De rien. Merci, merci, Canal Construction. De calendrier. Merci, Canal Austral. Et oublie pas les moins chers du marché. Merci, Nicolas, c'est joli. Ben, mi di bonne année à déjà, une très bonne santé à toutes les Réunionnais, Réunionnaises, et toutes ceux ici, Canal Austral. Et bonne année à toute ma famille, Edwige, Farid, Dorine, Loïc, tous mes petits-enfants. Ben, bonne année, La Réunion. Et gard sa, marmay, hein. La nou lé, calendrier Canal Austral. Meilleurs vœux à tout le monde, alors, de 2025. Donc, la santé d'abord. Tasintaona 2025, anareo Madagascar aby. Merci. Arahabaina tratry ny taona ianareo gasy rehetra any Madagasikara. Dia mirary ho anareo rehetra mba hahita fahasoavana, hahita izay hohanina amin'ny fety. Bon courage tout le monde. Bonne année. Happy New Year! Bonne année, bonne année tout le monde, plein de bonnes choses. Nou souhaite ke zot i kontinié a regard anou, nou souhaite très fort ke zot i alé très bien, et puis continue, bah, plein d'amour, plein de gloire et plein de beauté, et puis, Merci, Happy New Year. Bonne année à ma famille, mes amis, toutes les personnes qui regardent Canal Austral. Gros big up à zot. Mi espèr l'année prochaine sera un peu meilleure, avec tout le problème ki rankont an se moman, catastrophe naturelle, la guerre, tout le bazar. Donk, mi souhaite zot tout bonne année 2025 et sera meilleure par rapport à cette année. Voilà. Sa, sé in afèr ke tout le moun i pé fèr an mèm tan. Sé vièyi. Apré, bon, kan ou di bonne année tout le monde, sé vré, bonne année, l'ané i ariv. Mé apré, la pa tout le moun lé parèy. Néna la soufrans, néna lé éré, néna lé maléré, néna tout kalité. Mé mi souhaite azot kan mèm in bon réveillon Noël, une bonne année. En 2025, nou sera peut-être plus, peut-être moins, peut-être plus, nou koné pa. On va voir. Et bonne année pour le 2025. Alors, on a fini, bah, on a fini la fête de Noël. Et toujours, on regarde les émissions sur Kanal Austral. Ben oui. Alors, Christelle, c'est bon, on a fini, alors ? Oui, c'est bon, on a fini. On commence à ranger un petit peu pour, machin, pour préparer le premier de l'an. Ouais, le jour de l'an. Voilà. Voilà. Donc, du coup, bah là, on fait un petit peu de rangement et tout. Donc, comme ça, bah, on commence mieux l'année. Voilà. Très bien, ben, on se retrouve la prochaine fois, alors. Bah, nous se retrouve la prochaine fois. Une très bonne année 2025 pour tout le monde. Très bonne année, et puis nous se retrouve, bah, comme chaque semaine, et surtout l'année prochaine sur Kanal Austral. Je m'appelle Toto. Le premier, c'est bien.